Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Oh, ma joie quand on m'a dit allons à la maison du Seigneur. Et maintenant s'arrête nos pas dans tes portes, Jérusalem. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Jérusalem bâtie comme une ville où tout ensemble fait corps. C'est là que montent les tribus du Seigneur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Vous célébrez selon la règle en Israël le nom du Seigneur. En ce lieu où siège la justice et la maison de David. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs pour les siècles des siècles. Amen. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Ô Seigneur, Trinité bienheureuse, nous t'adorons.
Psaume 41. Tu nous conduis, Seigneur, vers la terre nouvelle, où ruisselle le lait et le miel, et par ton sang, tu nous délivres de la mort. Comme languit une biche après l'eau vive, ainsi languit mon âme vers toi, mon Dieu. Mon âme a soif de Dieu de vie. Quand pourrais-je aller voir la face de Dieu? Je n'ai le pain que mes larmes, la nuit, le jour. Moi qui tout le jour entends dire, où est-il ton Dieu? J'irai à la rencontre admirable vers la maison de Dieu. Parmi les cris de liesse et de louange et la foule jubilante, Qu'a dû mon âme à défaillir, à gémir sur moi. Espérant Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. mon âme vient-elle à défaillir, je songe à toi. Des pays du Jourdain et de l'Héron, à toi humble montagne. L'abîme appelant l'abîme, au fracas de tes écluses. La masse de tes flots et de tes vagues a passé sur moi. Mais au Seigneur j'ai compris, et je veux sa grâce. Et la nuit que son chant avec moi, crie le Dieu de ma vie. Je veux dire à Dieu mon rocher, pourquoi m'oublier? Pourquoi m'en irais-je en deuil, accablé par l'ennemi? Jusqu'à me rompre les os, les oppresseurs m'insultent. À longueur de jour, ils me disent, où est-il ton Dieu? Qu'as-tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi? Espérant Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu nous conduis, Seigneur, vers la terre nouvelle, où ruisselle le lait et le miel, et par ton sang, tu nous délivres de la mort. Psaume 76. Vers Dieu ma voix je crie, vers Dieu ma voix il m'entend. Au jour d'angoisse je cherchais le Seigneur, la nuit je tendais la main sans relâche. Je me souvenais de mon Dieu et gémissais, je méditais, mon esprit défaillait. Tu retenais les paupières de mes yeux, j'étais troublé, je ne pouvais
Je pensais au jour d'autrefois, et l'année séculaire me sauverait. Je murmurais dans la nuit en mon cœur, je méditais, mon esprit interrogeait. Est-ce pour les siècles que Dieu rejette, qu'il cesse d'ajouter à sa faveur? Son amour est-il épuisé jusqu'à la fin, achevé pour les âges la parole? Est-ce que Dieu oublie d'avoir pitié, ou de colère ferme-t-il ses entrailles? Et je dis, voilà ce qui m'accable, elle est changée la droite du Très-Haut. Je me souviens des hauts faits du Seigneur, je me souviens d'autrefois de tes merveilles. Je me murmure toute ton œuvre, et sur tes hauts faits je médite. Ô Dieu, saintes sont tes voies, quel Dieu est grand comme Dieu. Toi, le Dieu qui fait merveille, tu fis savoir parmi les peuples ta force. Par ton bras tu rachetas ton peuple, les enfants de Jacob et de Joseph. Les autres virent mon Dieu, les autres virent et se retournèrent. Les abîmes aussi s'agitèrent, et les nuées déversèrent les eaux. Les nuages donnèrent de la voix, les flèches aussi filèrent. Voix de son tonnerre en son roulement, tes éclairs illuminaient le monde. La terre s'agitait et tremblait, sur la mer passait ton chemin. Ton sentier sur les eaux innombrables, et tes traces nul ne les connut. Tu guidas comme un troupeau ton peuple, par la main de Moïse et d'Aaron. Pour les siècles des siècles, Amen. Tu nous conduis, Seigneur, vers la terre nouvelle. Ô ruisselle le lait et le miel, et par ton sang, tu nous délivres de la mort. Psaume 112. Alléluia, loué serviteur du Seigneur. Loué le nom du Seigneur. Béni soit le nom du Seigneur. Béni maintenant et à jamais. Du lever au coucher du soleil. Loué soit le nom du Seigneur. Plus haut que tous les peuples, le Seigneur. Plus haut que les cieux, sa gloire. Qui est semblable à notre Dieu. Lui qui s'élève pour siéger. Qui est semblable à notre Dieu. Qui descend pour voir cieux et terre. De la poussière il relève le faible. Du fumier il retire le pauvre. Pour l'espoir en compagnie de grâce. En compagnie des princes de son peuple. Il assied la stérile en sa maison. Mais rend ses fils heureuses.
Cantique de Judith, page 258. Par nos chants, célébrons le Seigneur, chantons pour notre Dieu un chant nouveau. Seigneur, tu es grand et glorieux, admirable de force et invincible. Que te serve ta création tout entière. Un mot de toi et c'est fait, tu envoies ton souffle et cela existe. Nul ne résiste à ta parole. Si la masse des montagnes roule avec les eaux, si les rochers devant ta face fondent comme cire. À ceux qui te craignent, tu restes favorable. Certes, c'est bien peu qu'un sacrifice de bonne odeur, et moins encore la graisse qu'on offre en holocauste. Mais qui craint le Seigneur toujours sera grand. Pour les siècles des siècles. Amen. Isaac de l'Étoile au XIIe siècle, aux brebis perdues. Le Christ est venu chercher l'unique brebis qui s'était perdue. C'est pour elle que le bon pasteur a été envoyé dans le temps, lui qui, depuis toujours, a été promis, pour elle qu'il est né et a été donné. Elle est unique, tirée des Juifs et des nations, tirée de toutes les nations, unique dans le mystère, multiple dans les personnes, multiple par le corps selon la nature, unique par l'esprit selon la grâce. Bref, une seule brebis et une foule innombrable. C'est pourquoi celui qui est venu chercher l'unique brebis a été envoyé aux brebis perdues de la maison d'Israël. Or, ce que le berger reconnaît comme sien, personne ne peut le lui arracher des mains, car on ne peut forcer la puissance, tromper la sagesse, détruire la charité. Aussi parle-t-il avec assurance, disant « De ceux, ô Père, que tu m'as donnés, je n'en ai perdu aucun. » Et il a été envoyé comme vérité pour les abuser, comme route pour les égarer, comme vie pour ceux qui étaient morts, comme sagesse pour ceux qui étaient des insensés, comme remède pour les malades, comme rançon pour les captifs, et comme nourriture pour ceux qui mouraient de faim. En leur personne à tous, on peut donc dire qu'il a été envoyé aux brebis perdues de la maison d'Israël, pour qu'elles ne fussent pas perdues à jamais. Il a été envoyé comme une âme dans un corps inerte, pour qu'à sa venue les membres se réchauffent et revivent, et que dans les membres vieillis surgisse une nouvelle vie, dans les membres charnels, une vie surnaturelle, dans les membres terrestres, une vie divine. C'est la première résurrection. Aussi peut-il déclarer « L'heure vient, et nous y sommes, où les morts entendront la voix du Fils de Dieu. Ceux qui l'auront entendu vivront. » Il peut donc dire sur ces brebis « Elles entendront ma voix, et elles me suivront. »
Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. Présenta à Jésus un possédé qui était muet. Lorsque le démon eut été expulsé, le muet se mit à parler. La foule fut dans l'admiration et elle disait « Jamais rien de pareil ne s'est vu en Israël. » Mais les pharisiens disaient « C'est par le chef des démons qu'il expulse les démons. » Jésus parcourait toutes les villes et tous les villages, enseignant dans leurs synagogues, proclamant la bonne nouvelle du royaume et guérissant toute maladie et toute infirmité. Voyant les foules, il eut pitié d'elles, parce qu'elles étaient fatiguées et abattues comme des brebis sans berger. Il dit alors à ses disciples, « La moisson est abondante et les ouvriers sont peu nombreux. Priez donc le maître de la moisson d'envoyer des ouvriers pour sa moisson. » Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de l'ami son serviteur. Comme il a dit dans la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner d'affranchir de la crainte et de livrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras son peuple le salut, en rémission de ses péchés. À l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendez gloire au Père puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, Pour les siècles des siècles. Amen. Rends-nous
L'invisible source de la lumière, fontaine de la vie et de toute vérité, donne-nous l'Esprit Saint, illuminateur, que nous te connaissions, toi et ton Fils bien-aimé. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, en pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme aux cieux. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu qui a relevé le monde par les abaissements de ton Fils, donne à tes fidèles une joie sainte. Tu les as tirés de l'esclavage du péché, fais-leur connaître le bonheur impérissable. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.